Suara saya dengarkan dan sampaikan. Embu' la lanjhâng. Kribo. Masa' bâdâ ghâbâyân artis sè ghântheng enga' arèya? Ma' tadâ'. Ya, arèya. Ya. Tapè bâ'na bâdâ sè korang jârèya ghi. Marè padâ sara bi' rèya. Jârèya songot bi' jhânggu' cokor. Songot mara terro mèyang ta' jârèya. Ya. Tir, dâ' remma. Katemmo ghântheng, yâ? Tir. Arèya gendheng rèya, Yu. La tao orèng amara sè ta' andi' dhusa, sè ghi' tanya'aghi. Yâ, ko' pas bilâ sè kennal ghân bi' cewek? Bâ'na rèya la ghântheng, tapè ghântheng malolo ta' cokop, jâ. Bâdâ sè kodhu bâ'na tao sabellunna bâ'na nyarè pacar. Mahasiswa sè kerrèn rèya sè dhâddhi aktivis. Aktivis? Apa polè? Buh, sala pergaulan kana' rèya. Mara dâ' enjâ' bâdâ tao engko', yâ. Aktivis rèya mahasiswa sè mengkritik kasalahanna pamarènta, malè pateppa'. Nah, dhâggi' malem bâdâ sabâgiyân aktivis akompol. Bâ'na kodhu noro', lho. Terros hubunganna engko' sè terro andi' pacar bi' aktivis apa? Bâh, biyasana mon aktivis akompol, arèya bânnya' mahasiswa baru. Sè noro' akompol kèya, cewek-cewek mahasiswa baru. Emang bâ'na noro' dâ' iyâ? Bâh, sala pergaulan kana' rèya. Engko' rèya ollè cewek, polana serrèng noro' enga' jârèya. Iyâ, iyâ, iyâ. Bâh, Kir, dâmma'a? Apa polè? Antos ghâllu. Eh, tapè bâdâ saratta. Sarat polè? Engko' la bilâ èpenga' rèya. Èpenga' rèya. Ghi' bâdâ sarat polè. Bâh, mangegas bâ'na. Ngegas, ko' ngerem. Bâh, iyâ la, oke, santai, santai. Saratta, bâ'na rèya kodhu bisa berpendapat tentang negara yang kita cintai ini. Nah, mangkana dâri satèya bâ'na kodhu persiapaghi. Ma'lè cewek-cewek bisa terpukau ngaliat bâ'na. Bisa terkejoek. Nah, arèya buku. Mangkana bâ'na belajar. Arèya buku bânnè ghâbây pajhângan. Arèya buku ghâbây bâcaan. Yâ. Sènga'. These people hurt each other. You have been slain. Tir. Tirta. Ally has been slain. Tirta. Lapar, Tir. Request backup. Ko' ngènjhâm pèssèna apa, Tir? Ko' ngènjhâm pèssèna, Tir? Lapar, ongghuwân. Iyâ, iyâ, Sa'. Sometimes I think about girls. Ma' kertas, Tir. Kan ko' ngènjhâm pèssè. Engko' lapar. Why must people hurt each other? An enemy has been slain. You destroyed a turret. An enemy has been slain. Nolès apa bâ'na, Gir? Ini urusanna bâ'ân. Ini dissa', dissa' la. Sa', sa', sa'. Bo, eh, kakanna. Tirta! Legendary double kill. Executed. Dengan sangat suara saya dengarkan dan sampaikan kepada wanita-wanita yang akan menjadi pacar saya sebagai aktivis mahasiswa. Sè', sè', sè'. Eh, marèna bâ'na è dissa'. Iyâ, kenalan. Sebut nama. Iyâ, nama lanjhâng. Iyâ. Enga', mowa sè mara rèya. Iyâ, enga' rèya, iyâ. Iyâ, teppa'. Hey, boy. Sorry, lambat. Tadi macet di jalan. Eh, Shirley juga. Eh, ini kenalin, temanku. Andre. Cukir manukir. Greg. Cukir manukir. Cukir manukir. Rio. Rio. Cukir manukir. Shirley. Cu. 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 Jadi, dari teman-teman yang lain yang ada di sini sudah menyampaikan argumennya tentang pembahasan kita malam ini mengenai partisipasi pemuda yang seperti apakah yang diperlukan untuk kebaikan negara ke depannya. Mungkin ada tambahan dari Sabir? Nah, ya, ada, ada. Nah, jadi gini, mungkin pemuda dulu berjuang merebut negara ini, dan kita sebagai pemuda saat ini harus bisa peduli dan menjaga negara yang kita cintai ini. Mungkin itu saja, cukup. Cukir. Cukir. Ada, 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 ada. tanah air ini adalah tanah yang saya cintai. Tanah yang saya injak dari dulu hingga sekarang. Oh, tanah airku. Aku sangat bersyukur. Terima kasih, tanah airku. Aku cinta tanah air ini. I love you, tanah airku. Ya, Cegip, mungkin bisa dijelaskan maksud dari puisi Anda itu tentang tema yang kita bahas malam ini, mungkin hubungannya apa? Saratta, bâ'na rèya kodhu bisa berpendapat tentang negara yang kita cintai ini. Pendapat. Eh, Kir, engko' saporana ka bâ'na. Engko' kaloppaè marè tao temana bâ'na ghellâ'. Iyâ, dinna la. Belum boleh. Iyâ, engko' tao bâ'na malo. Tapè bârâmma, masa bâ'na Sherly? Kok belum pulang? Oh, ini. Tadi ada temen, ada di kafe ini juga. Sherly mau ke mana? Ini ambil motor. Iya, udah. Sher, aku minta nomor kamu.